Oh no, na IB. Kaya manatalayan, mami, no? Ang layon? Nakoy bagong gardener. Sige, panilhig na dong. Panilhig na. Up. Okay. Okay. Ikaw little girl, unsa man imong kuan, buhaton. Silhig po si Sela. O, sige, panilhig na. Ito, ane. Oh. Ah, na. Wala din siya nakita nga silhig. O, Sela, silhig daw. Sige. Okay. O, silhig. Bayarin yung pag-stay dire. Panilhig, sige. Panilhig mo. Oh, panilhig. Ana, taro nga ha. Nga mawalang bato ha. So, may child labor man eh. Natay talong, ganito. Ah, nay bird! Nay bird! Ali! Atura, nilupad na. Atura! Mag-catch ta og bird unya ha. Ito si akong ball. La lang, para lingaw lang. Sus, ka cute.